fungkaham haino hai lamsokpiro norokno ani katal vlogo. So guys, tini hingkai to norok jotono saima kana tini 15 April tini hingkai poila boishak hingkai norok jotono wish khayo poila boishak ni guys. Tini tam senang ekla boishak deng kamu iya bo hinjago hingke tini dakti nu busakha tini kaisa jago thangnani tabo fungo hingke ang tabo busakhanyo blog cheni tongha norok bai share khayan nei norok no funungan nei ang tabo busakhanyo blog start khai tongha ge tabo tukunai tukupai ne reading ne kisa moteo thanani hini tongo kai norok no funungnai norok nai tuni blog no pasak jora tabuk ge fungai keno tini moteo thangnani hini nail polish puli paigra phangi ko mo waisa puro Reliance paituman get by one free khai fulja ye balok su ka ne tini ka fulka angri bomo hai color ka ne kisa matching hini fulunya mani iko na nai thong ba kya color yang ngo fulna ka ya gra debna yes ke color hai singi to mona chaja khang iko fulja ya hai to ge amoranya ko ne tukuya ko moran khangai tukunai tabo ge tukul musui reading e pai ha tabo nongkhonai norong tang saka tini kaisa mutai thana nai to tabo tini tujun saima nongba tini eklo busyak ngai tabo kisa thangnai mutayo amni bagai reading e pai ha ge tabo nongkhona nai to le ris tongha ge norok bai aro thangai male na norok blog no pasak joro nai to outfit ngai choose kurti kani thangsinai mutai thana ba ge tang nongkhosinai norok bai aro thangai male hingkai norok blog no pasak jora nai tuni tabo sing thangai tongo hingke norok no aro thangai nai to ang blog khai mane kok sawi blog khai manglak borok kabang ke norok nai tuni an blog no pasak jora no borok bangmon marung koron hinno no entry rijak ska borok bangkha hingkai norok no khona o jaga ni simi no sherwali buskang ni simi no no entry ri toni jak amsakai borok bangkha tini to jotono saimano ekla buisak hingka puila buisak hingke jotono matayo haibeyo hingke angbo jagoi ko tabuk hingke book rinya ni hinine tamsanai misti rok koyekta manui nanani hinine order dona hinai nasingi tongmani asaka borok bangkha ta sasidi tini amsaka borok bangkha jotono nijini nogo chana botol anglayo mutai barok na bagai ba phailayo hingka ba borok bo bangsuka tini hingke topono nasingi nai sawi nai mana kha ge kokma sajo kata yang borok bo pailai yang ba bono da hoya ne ke tobo nasingi nai ang tabo kha order dei tongoi ko moredi hairedi ne ke anga proto amsuk biro to mane tamsanai buskango khaine phone nawi ne ang kok sawi ne blog khlai manliya but topon ang je norok no phunuk mansak phunuk nai norok bo buji tikisa inke anga jagao ko tamsane kok sawi nei blog khai tongmanliya phano tabuk ang dubbing khai nei norok no bujungna ni chesta khai nei hingke ang tabuk ko nabai nei o jaga prasad pai nei bill khai tongkha hingke tabuk bill khai nei mondiro habilai nei norok bo ang bai baksa no nai tongdi blog no pasak jora hingke tei comment khai sadi norok hingke bo bahai ke tini puila busak ni bahai ke norok palai kha ba norok nogo bahai khai puila buisak no mane puji kha amo haita kaisa angka jengkha tabo ko prasad rok nabai nai tabo mondiro habuina ni hinai thangai tongo hingkai o mondir hingkai to norok jotono saimano Lakshmi Narayan mondir ni hinjago o mondir hingkai kaisa agini jorao chini moharaja rok tongphuru tangmani norok tomo jotono saimanna je saimaya rok hingkai ba
nong nang sai khana wan tabo ang mamsu kaham ka saiman chu ya but ang tofon ang believe khayo ang bisas khaimam ni bagai mane ang thangta chini borok ni gangkai bwkha bisas khaitini ose mane mutai tong tho kri tho hinmani kok gyabo nijini bisas ni thani osi niji bisas khai gangkai je se manunyo phono nung bisas khai mani khangkai aboni thani tor tongnai amni bagui no tini hingkai o je mondir hingkai norok aro nukhna rasbari agi maharaja tonglangmani chini ras tamsanai rasbongso rok tongpuru rajani amalo tanglangmani obo mondir hingke tokhano sinai bongni borok rok hingka amsukai pura borok amsukai borok bangkha bongni borok mangsinai do chini borok rok hai kusikrei jong hingke amoni bagui no chini borok rok hingke naidi borok ko busuk mani mutai rok no busuk bisas khlai jongkhe naidi mane tam sanai chini borok rok no khai jese mondir rogo mutai rogo thangbo kom no nugnai te kaisa kok ge norok o video nugui nai baksa borok rok negative kok sanai rok to tongnai no baksa borok rok saimano mane wansar mane bongni borok rok ni ritual no follow khayo bong borok mangsi ajagao norok simi Debbarma rok ajaga tam khaitong mane amo hairogo si talangnai do baksa borok rok ke aba hai negative kok si sanai but amni bagai nang norok no puilano sairena musungo sini borok ni thani se mani mong head bana nung ang joto no oro thangmano keboni o jaga sijak re joto mondir joto jese temple phano joto jaga no sijak re je nung thani nung thaya amte hai kunu kore chini borok ni bwkha si mani thani se jese mutai phano jese phano ta nijini mani thani si gamuni bagai naidi bong borok busuk ka mani busuk kai ungko inge norok tak saimano bongni ritual ba borok khlainai no hone kuno ritual kebo mane mutai rok ishor rok kebo amte haike slami rohoya je nung amma khainai nung oboma khainai ni kebo slami rohoya mutai rok kuno sawi bo rohoya abo chung chini mani thani osita chini borok muni suni mani thani osi bisas khaitini osi gamni bagainya ang tini bisas khai ang mane kaisa mane tam sanai ang tini simi thango amo haibuya norok ani thanai blog rogo agini blog rogo bo nukna a mondira ang thangmani gang ke mane ang tabu ni kaham khlai samani buya ang mondirok ke markhano thangga ga bwkha srango hedba na waiso chini kosto dukhu kosto bial birman dong no sakai si sung sankai si manai bile hedang kamni baga angka mondirok thangka markhanyo bwkha srangjago inge norok busuk borok kabang nokona jagao kun mote usi line basalai akulai thangai nai ko matai khulumoi kya inge ang a jaga to norok no kok sawi explain khai tong manli ani bagai ang tabung norok no ang saikna kau kahini no mondiro thangang ka nyo busuk si bwkha srangai hai inge norok video no pasak jora nai tungdi Guy pura ka surang ni borok pula mo boni ta
Di wa yang ro ki sa. আরেকজন লিখে আমার মান পড়ে গেছে Just di no pano khai ma khai ma no. आइसक्रिम जाना हनै पाइटमानि ठंडा खाये तुंगसुका हंके बा दाबो चाय सिग्रा नाको आइसक्रिम तुंगसुका पुरा मार खाने दाबो फाइनाय मन्दिरनि हायनाय कोन तो चाय थांग्रया कबा आइसक्रिम ठंडा के चाय नाग्रा ना आइसक्रिम जाना दो बटरस्कॉच दाबो हिंके मामुइ संनानि बागै आं रेडि खायना नाय दङ फुंनि मामुइ संयाको जोंथ' तामसानाय निरामिस जाय थांगांगाय बा मिया हरबो माइ चाजागलि आंखेत के दाबुकबो मन्दिरनि हायते बारता सार बारता एकता रक्सताम दंहा इनके दाबुकसे मामुइ संना स्टार्ट खाय दङ दाबुकगे पोहान किसा संना हनै समबारै दङ Sini nol kai tam sabai cha komi kai sabadi masla ni kama ka ron biru ho daga elaichi long borong khati ri sum pias to no soroi le dekha हिनकाय तिनी हिनकाय को आं अबो हंके तहान रुकजाक तहान हंके तामसानाय मस्तें खाइसिनाय हिनै को मसबो सगै दङ हिनके आनि जे पोहान मुइ संमानि आमो हंके तो मुनखा हिनके मुनैनाय दाबो कारि उइनाय अ कारियो न कारियो ताइसा आ मुंसा संनानि हिनै कुकार संना हन दंमानि पोहान हंके कुकारनि चानामु संजाक लाया हिनै तिनिकाय कारियो संका हंके आंगोबनो मुनैनाय सेवै दङ सेवैनाय अकारेनो होय काहामखौ होयनाय आजागा ताइसा आ संनानि हिनै हंके दाबो हंके आनि पुनबाहान मुइ हंके तो मुनखा हंके दाबो कमनो कारि उइनाय कर सेइनाखा हंके गयांगो हंके आमुइ संनानि बागै मस्ला रेडि खाइबाय क्या हंके तहान मस्तेंनि बागैबो आं तामसानो कुनियागो माने हाइसिं रक तगैनाय कमस सकमारक कारि उइनाय तगै मस्तेंबो खाइरि पाइखा हंके दाबो हंके आबाजा सेरि दङ आबो किसा संगै जानाय हिनै हंके दाबो हंके मामुइ संमां लें सुगा हिनै इनि कोन जाजायाखौ हिनै मिरिन्दा पाइटमानि नङै नाखा हंके मन परे हंके इको आनि आबो मुनखा मुइ बुतिते किसा रानगा तो हिनै दनिया रक रि रेखा हंके मुइ मुनखा कारिसिनाय ता इनि नि चाउमु हंके इको रखना आ मुंसा तहान ai पोहान मुंसा हंके तहान मस्तें मुंसा के आसुं मुंसा लायग्रा नंदा मते प्रसाद हिनकाय मखाय दय आंखे तो दय चाया चा न्यान्या हिनै किसा सलांनाय मसे साइ सिमानलिया आं दय हिनके जरै पानचिम चिम साया हंके नरक खाय तो थगजा कमेन्ट खाय साबायदि